Къабыр. Эски къабыр. Туугъан джерни, халкъыбызны намысын, эркинлигин да душманнга малтатма, къоруула. Ёз намысынгы таза сакъларгъа, ана джюрекни ыразы этерге сюе эсенг, туугъан джерге кертичи бол. Ата джуртунга халал къуллукъ эт деп, къазауатха ашыргъан джашын сакълай, джолгъа къарагъандан бла джылагъандан кёз джауун тауусуп ёлген ананы къабыры. Кёп кере келгенме мен бу къабырны къатына. Ма бусагъатда да сюелеме. Аны баш джанында мудах сюелген сын ташха тенг болуп сюелеме. Сын таш да мудах, мени джюрегим да мудах. Сын таш да сагъышлы, мен да сагъышлы. Сагъышла уа ауур. Фирдаусну къабырыды бу. Аны юсюнде джумушакъ кырдыкны дженгил сериуюн сакъ сылайды. Ичинде зыбыр ханс иш болурму деп излегенча, ары-бери айландырып тинтеди. Алай бу къабырны юсюнде не шинджи, не зыбыр чёп джокъду. Огъурлу адамны къабырында джаланда джумушакъ кырдык ёседи деп, керти айта болурла. Сабийлеге юлеширге деп этегин тюрлю-тюрлю кёгетден, конфет-къалачдан толтуруп орамгъа алай чыгъыучу Фирдаус. Уллуну, гитчени джюрегин да ариу сёзю, чомарт къолу бла джапсара туруучу Фирдаус. Тийрени сабийи туугъан аналарына айтханча, «Аммака» деп къубултыучу Фирдаус. Къозу аузундан чёп юзмеген огъурлу джан деп, «Аммака» сени кибиклеге айта болурла. Кеси ёмюрюнгде, огъурсуз да, къыйын да кюнлери кёп болгъан ёмюрюнгде, аузунгдан ачы сёз чыгъарып, шо бир джанны кёлюн бузмадынг. Ананы ауур да, сыйлы да джюгюн къуру кеси сабийлеринге угъай, сау тийрени сабийине да аналыкъ эте, сабыр, шош элтдинг, къарыуунг джетген чекге деричи. Уллу бёкеми, къарыуу болгъан адам тюйюлюнг сен. Алай этген ишинг, джан чомартлыгъынг джюрек огъурлулугъунга уллу. Аны себепли мен сени ма бу шош къабырлагъа, кёк сабанлагъа кюйсюз джелни джибермей тургъан уллу таугъа ушатама. Аны да уллу хайыры, ариулугъу да уллуду. Кёгерген сабанланы бла чакъгъан терек бахчаланы джаныгъан кюйсюз джелни кёкюреги бла тыйгъанлай турады ол. Къарагъан кёзню уа ариулугъу бла къууандыргъанлай. Алай ол аны ючюн махтау излемейди. Тырмансыз, тарыгъыусуз этеди ишин. Сен да тамам алай джашагъанса. Джууукъ ахлу да, хоншу-таныш да санга ыразы болгъанларын кёзюнг бла кёрюп, джюрегинг бла терен сезип кетгенинг ючюн болур, къабырынг да шош, рахат кёрюнеди. Десем да, джюрегинг рахат болур, ёлмегенинги уа билеме. Эки кёзюнг джолгъа аралгъанлай, джашынгы кёрюрге термиле бергенинг огъурлу джанынга. Сора къабырда рахат джатаса деп къалай айтсын адам? Къарай болурса бюгюн да Далхатны аллына. Сакълай болурса джанынгдан сюйген балангы. Отоуну ичи къарангыды. Аны себепли Далхат босагъа юсюнде тохтап, кёзлери зат эслеп башлагъынчы алайда турду. Бир кесекден ол Фирдаусну бла Мырзакъулну джугъутур териледен ишленнген кенг намазлыкъларына тенг олтуруп, дууа тутуп тургъанларын кёрдю. Шошчукъ ётдю да, от башында кётюртмеге олтурду. Атасы бла анасы уа анга аз да эслерин бёлмей тилек тилейле. Я Уллу Аллах, кёк бла, джер бла, кесинг джаратхан инсанларынгы аты бла тилейме, бу дуниягъа тынчлыкъны къайтар, — дейди Мырзакъул, эки къолун кенг джайып, къарамын ёрге буруп. Я къарыуунгу чеги болмагъан Уллу Аллах, джюреклерин къан джууа, кёзлерин джиламукъла кюйдюре тургъан аналаны джашларын замансыз ёлюмден сен сакъла, — деп джалбарады Фирдаус. Далхат а олтурады алагъа тынгылап. Аллах, дин деген затлагъа терен ийнаныуу болмагъанлыкъгъа, атасыны бла анасыны бу джалбауурлары аны джюрегин титиретелле. Ала тилек айтхан сайын, «Аллахым, амин», — деп шыбырдайды ол. Намазын алгъаракъ бошап, Фирдаус намазлыгъын джыя, ёрге турду. «Бусагъат, джаным, бусагъат. Ач болуп, арып келгенинги билеме. Алай намазны джарты къояргъа джарамайды. Мен терк окъуна санга аш-суума джарайым». Алай айта, Фирдаус чыракъны джандырды. Ол сагъат отоугъа къууат, берекет келди. Юйню жарытхан, анга къууат берген чыракъ Далхатха аны анасыны огъурлу халал жюрегинден чыкъгъанча кёрюндю. Далхат къол-бет жууп бошаргъа, анасы аны ашын-сууун столгъа салды. «Ата, амма бир аламат къоя жапха этгенди. Келчи, бирге ашайыкъ», — деди Далхат, стол къатына келип, атасына ашын тик сала. Намазлыгъын мюйюшде чюйге тагъып, минчакъларын онг къолунда энишге салындыргъанлай келди да, жашы салгъан шинтикге олтурду Мырзакъул. Юйренчек бармагъы бла минчакъланы санай, жашыны бетине тюрслеп къарагъанлай сорду ол: «Ай, жаш, сен газет да окъуйса, адамла бла да сёлешесе. Бу дуния, бу уруш, бир хапар неге айтмайса бизге?» Атасы тап жарашдырып сормагъанлыкъгъа, аны жюреги излегенни Далхат толусулай ангылады. Былайда жалгъан сёз бла жапсарыу, алдау керек тюйюлдю. Аны себепли Далхат ишни толусулай айтыргъа ыразы болду. «Ата», — дегенни айтды ол, атасыны кёзюне ачыкъ къарагъанлай. «Урушдагъыла да жазалла, газетледе да жазылады. Адамла айтхан, мен айтырыкъ да буду. Уруш терк бошалыргъа ушамайды. Ётюрюкден да сууукъ къыйналыргъа тюшерикди. Къыйналыргъа десем да, алай бош угъай. Бу уруш халкъны юсюне ауур да, кёпге созуллукъ да палах болуп тюшгенди. Аны себепли сиз барыгъыз да ол къыйынлыкъны кётюрюрге кесигизни хазыр этерге керексиз. Кёресе, элибизде тиширыуладан бла къартладан башха адам къалмагъанды. Хар жерде, бютеу къралда да ишни болуму алайды. Хар заманда этилип туруучу ишле уа бир затха да къарамай этилип турурларын излерикдиле. Аланы барын да алгъындан эсе терк да, тынгылы да толтуруп турмай жарарыкъ тюйюлдю. Адам, улоу кючю да жокъну орнунда болгъан заманда уа ол бек къыйынды». Далхат айта баргъаны сайын, Мырзакъулну боюн аркъасы, жашыны хар сёзю аны боюнуна ауур таш болуп тюшген кибик, энишгеден энишге ийиле барады. Аны эслеп, атасына жаны ауругъандан, Далхат сёзюн бёлдю. Бир кесекден а атасы соруулу къарамын кётюргенлей, сабырыракъ ауаз бла айтды: «Кёлсюзлюкге хорлатхандан хайыр боллукъ тюйюлдю, ата. Кесинг бизге айтыучулай, не затха да кёл къоркъакъ да, къол батыр деп узалыргъа керекбиз. Бир-бирге билек бола, не уллу къыйынлыкъны да бир болуп кётюре барсакъ, ишибиз да онглу болур. Дуния уа не? Жашау ызын ташламаз, артха бурулмаз. Тюзлюкню кютген, кесинг айтыучулай, тюзлюгюне, терсликни сюрген терслигине жолугъа барыр». Къулакъ салып, эсин буруп тынгылады Мырзакъул жашыны сёзюне. Аны жетген, бишген акъылына ыразы болуп тынгылады. Жашыны жюрегинде кишилиги, адамлыгъы да болгъанын аны сёзлеринде кёрюп къууанды Мырзакъул. Сора айтды: «Мени жюрегими сакълар муратда ишни болушун жумушатып, женгиллетип айтырса деп къоркъуйум да, сау бол, жашым, къошмай, къоратмай айтханынг ючюн. Алай игиди. Ахшыны сакълап тургъанлай осалгъа жолугъуп къалса, адам бютюн бек апчыйды. Тамбла не затха тюберигибизни билип, хазыр болуп тургъаныбыз мажалды». «Тюз айтаса, ата. Бюгюнден эсе тамбла къыйыныракъ боллукъду. Манга бурмай айтхандыла, тынч кюнле алай терк келлик тюйюлдюле. Ауур жюкню, уллу къыйынлыкъны кётюрюрге хазырланыргъа керекбиз. Ол къыйынлыкъ къуру урушдагъыланы угъай, урушдан кенгде ишлегенлени боюнларына да тюшеди. Элледе, шахарлада къалгъанланы хар бирине экеулен, тёртеулен ючюн ишлерге тюшерикди. Кеслерине ачлыкъ, жаланнгачлыкъ сынаргъа тюшсе да, бютеу кючню, мюлкню да урушдагъылагъа бурмай амал боллукъ тюйюлдю». «Дурусду айтханлары, — деди Мырзакъул. — Къарт эсек да, къалгъан кючюбюзню аямабыз. Артыкъ бакъы тюйюл эсек да, болгъан ырысхыны артха салмабыз». Ысхакъны фронтдан ийген къагъыты бла Далхатны ары чакъыргъан къагъытны бирге келтирип берген элле Фирдаусха. Далхат анга ачыкъ къууанады. «Кёп сакълатды эсе да, кезиуюм жетди», — дейди ол. Фирдаус а жиляйды. Гитче жашындан келген саулукъ-эсенлик хапаргъа къууанып, урушха тебирей тургъан таматасына жарсып жиляйды. Мырзакъулну уа Бюгюн кёлю джарыкъды, бюгюн мудахды деб айыргъан къыйын болуучуду. Чийсил джарыкълыкъны ол бир заманда кёрюб болмагъанды. Чексиз мудахлыкъ, гурмуклукъ бла да шуёх болмагъанды. Хар неде да марданы сюйген адам бу ишде да аны чегинден чыкъмайды. Алайына айтыр кереги барды, урушда джашыны саулугъу ючюн ол сёзсюз къууанады. Ары тебирей тургъанда, Алхатха да бир кесек башха тюрлюрек къарайды. Джарсый болур, къайгъы эте болур. Джюреги джеринде болмагъаны кёзлеринде кёрюнюб турады. Хузейфат бла Фатимат, къарындашлары ючюн джанларын арсарсыз берирге хазыр тургъан эгечле да, къууанч бла къайгъы бир болуб чыгъаргъан кёз джашларын аталарындан, аналарындан букъдуруб сюртелле. Аланы араларында шош джюрюй, биринден бирине ёте, Далхат хар кимге энчи сёз айтыргъа, джабсарыргъа кюрешеди. Ма барды да, ол анасыны аллында тохтады. Амма сен неге джилайса? Къойчу, мен ёлмейим бу джилауну. Алыкъа бир джилаулукъ джокъду бизде. Бери бир тынгылачы. Ысхакъ не айтыб джазгъанын бир эшитчи сен. Мен сау-эсен турама. Сизге тансыкълыкъдан сора бир затдан да къыйналгъаным джокъду. Урушда ишле тынчдыла десем, кесигиз да ийнанырыкъ болмазсыз. Ётюрюк айтыргъа уа сюймейме. Болса да биз не уллу къыйынлыкъны да кётюраллыкъбыз. Бизни ючюн къайгъы этмегенлей, кесигиз хайт деб туругъуз. Уруш да бошалыр. Хорлау бизники боллугъуна шеклик джокъду. Джолугъурбуз. Къууанчлы джолугъурбуз. Мен анга толу ийнанама, сиз да ийнаныгъыз. Далхат къарамын анасына кёчюрдю. Андан сора не керекди бизге, амма? Сен джилагъанны къоюб, къууанч этерге керексе, къууанч. Къоркъутайым санга, джашым, — деди Фирдаус, ёрге узалыб, Далхатны джыягъындан уппа эте. Сора алай этгени ючюн Мырзакъулдан бла къызларындан ийменсиниб, артха туракълады. Алай Далхат аны кесине тартды да, къаты къучакълаб, эки джыягъындан бла мангылайындан уппа этди. Бу сагъатда аны бети да тюрленди. Аны кёлю да толду. Адамла тынчайгъандыла. Ана джюрекге уа тынчлыкъ къайда? Къабыргъасын тёшекге джарашдыралмады Фирдаус. Шошчукъ турду да, тауушсуз барыб, Далхатны ундуругъуну аллында артлы шинтикге чёкдю. Далхат а джукълайды. Онг джанына джатыб, сабий заманындача джыягъын къол аязына салыб, рахат джукълайды. Фирдаус шошчукъ олтурады. Алгъын Далхатны бешигини аллында олтуруучусуча, алгъа гуппур болуб олтурады. Джашыны джукъусун бёлюрге къоркъуб, солууун окъуна тыяргъа кюрешеди. Къарайды джашыны бетине. Джашы уа джукълайды рахат. Джашы угъай, джашчыгъы. Бешикде. Анасыны огъурлу къоллары джарашдыргъан джумушакъ бешикде. Анасы уа сюймекликден, ийнакъдан толу кёзлери бла къарайды аны токъ бетчигине. Сюймекликден бла ийнакъдан толу бешик джырын айтады. Джукъла, балам, джукъла сен. Уллу киши болурса. Кёб джашагъын сау-эсен, насыбладан толурса. Джукъла, балам, джукъла сен. Санга ананг къор болсун. Уллу киши бол да сен, арбазынг малдан толсун. Джукъла, балам, джукъла сен. Ариу тюшле кёрюнсюн. Хата кенг болсун сенден. Ёс, балачыкъ, сау-эсен. Ёс, балачыкъ, сау-эсен, батыр киши болурса, халкъынга хата келсе, сен халкъынгы къорурса. Олтурады Фирдаус, шошчукъ олтурады. Термилиуден, инджилиуден толу къарамын Далхатны бетинден алмагъанлай къарайды. Тохтаусуз саркъгъан мысты джыламукъларын бетине, эринлерине джагъа олтурады. Не сагъыш этеди ол? Не тюрлю оюмла келелле аны акъылына? Бу соруулагъа джууаб айталлыкъ джаланда Фирдаус кесиди, неда аны къадарын сынагъан аналадан бири. Танг джарыды. Кюзню къырпакълы сууукъ тангы. Кеч джатханына да къарамай, кюн сайын ишге барыучу ууахтысында къобду Далхат. Къарыулу джаш санларын ары-бери бир-эки ийлеб, эрлай кийинип арбазгъа чыкъды. Къоз терек сабанчыны зыбыр, берчли къолларына ушагъан базыкъ бутакъларын узатып сюеледи. Далхатны тереги деучюлле анга. Далхат туугъан кюн атасыны къарындашы Бийберт келтирип орнатхан эди кесин да. Хонатлауучланы ортасында тохтап, тёгерегине къарап кючсюндю Далхат. Терек да, Далхат да сюелелле эрттенликни боз жарыгъында бир-бирге къарап. Къоз терек энтда кёп жылланы сюелир. Далхатны юсюне уа къадар къылычын сууруп сюелгенди. Аны жюреги бла сезип ишми кючсюндю Далхат? Аллахды билген. Далхат алай тургъанлай, анасы шырт деп аллына келип къалды. Ахтыннганын анасы эшитип къойгъан сунуп, ол бир кесек апчыгъан окъуна этди. Алай Фирдаус жашыны ахтыннганын да эшитмегенди, апчыгъанын да эслемеди. Кёлю толгъаны кёзлеринде бла къалтырай тургъан жукъа эринлеринде кёрюне, кесин къолгъа алыргъа кюреше, Далхатны аллында тохтап, аны бетине ачыкъ къарап айтды ол: «Жашым, къор болсун ананг жанынга, сенден бир тилеригим барды». «Аммака, не тилеген хапарды ол? Айтып къойчу, жюрегинг неге разы эсе да», — дегенни айтып, Далхат эки къолу бла анасыны инбашларындан тутуп, аны кёзюне жарыкъ къарады. «Къыйын жолгъа атланаса, балам, — деди Фирдаус. Ауазы эринлериде къалтырай. — Кёп зат айтырыгъым келед, алай аны барысын тап тизип айталлыкъ тюйюлме. Тилерик тилегим, айтыр сёзюм, осуятым да ма бу дууачыкъдады. Мени ыразы этерге сюе эсенг, муну жанынгда жюрют», — деп, Фирдаус къол аязында ючкюл дууачыкъны жашына узатды. Анасыны тилегин ыразы болуп толтургъанын чертип кёргюзтюрге кюреше, къара мелтеге ташланнган гитче дууачыкъны къолуна арсарсыз алды Далхат. Эринлерине къаты къысып уппа этди. «Амма, муну боюнума тагъып жюрютсемми ыразыса, огъесе таракъ орнуму ичинде тюйрепми къояйым?» Фирдаусну бети жарыды. Ыразылыкъдан бла сюймекликден толу къарамы бла ийнакълады ол жашын. «Къалай сюйсенг, алай жюрют, балам, — деди ол. — Тапхан анангы жюрегине ийнаныуунг бар эсе, бу дууагъа да ийнан. Туугъан жеринге ышана эсенг, бу дууагъа да ышан». «Сен мени жаланда гыржын ашаргъа юйретип къоймагъанса, — дегенни айтды Далхат. — Халал гыржын ашаргъа юйретгенсе. Ашагъан гыржынынг харам болсун дегенден уллу налат жокъду деучюнгю унутмагъанма, аммака. Сени сютюнг бла бирге жаныма, къаныма сингген ниет сени сютюнгча тазалай къалыр. Анга сени таза сютюнг бла ант этеме, анам. Сени аллынгда, туугъан жерими аллында да ант этеме. Сени да, туугъан жерими да ачыкъ бетигизге къарап ант этеме. Ол антыма ёлген уахтымда сени сютюнг, туугъан жерими сууу да харам болсунла манга. Ол антыма ёлген сагъатымда тапхан анам, туугъан жерим да налат берсинле манга. Ол антыма ётюрюкчю болсам, ёлген сагъатымда къабыр топурагъым ёлюгюмден жийиргенсин». Бу сёзлени Далхат жюрексинип айтды. Солууун айландыра, ол анасыны бетине къарады. Дагъыда бир зат айтыргъа деп ауузун ачды, алай къызыу сезимле кёкюрегин кере, жюрегине келгенни айтып ангылатырча сёз табалмай, энишге ийилди да, уучуна топуракъ алып, эринлерин анга къаты къысып уппа этди. Башын кётюргенде уа, анасы аны эринлерине жабышхан топуракъ ургучукъланы кёрдю. Топуракъ ургуланы сезип тургъанлыкъгъа, Далхат аланы эринлеринден сюртюп кетермеди. Алай тургъанлай, алгъа атланды да, эки билегин анасыны къойнуна къаты чёргеп, топуракъ жугъу къызыу эринлерин анасыны кёз жашла жууа тургъан мылжыягъына къысды. Фирдаусну исси жилямукълары Далхатны эрнинде топуракъ ургуланы мычымай эритдиле. Туугъан арбазларыны топурагъы анасыны, баласыны бетлеринде да тенг жагъылды. Кечени узунун къыйын жолда ётдюрген аскерчи жашла тёгерегин бийик назыла къуршалагъан талачыкъда тохталла. Десем да, ала ачыкъ жерге чыкъмадыла. Талачыкъны къыйырында тереклеге аркъаларын берип олтурдула. Кими тютюн буруп къабындырды, кими ол сагъат окъуна жукъугъа берилди. Далхат а тютюн, жукъу къайгъы да этмеди. Эки чуругъун тешип, аркъасын назы терекге тыяндырды да, шушлукъгъа тынгылап, сагъышха берилди. къалай шошду. Не ариулукъ, къудрет барды бу тийреде. Къалай жарыкъды, къалай ариуду бу эрттенлик. Сабийни насыплы ышарыууна нечик ушайды. Былайда Далхатны къулагъына анасыны ауазы эшитилгенча кёрюндю. Я уллу Аллах, минг шукур болсун санга энтта да бир огъурлу тангнга чыгъаргъанынг ючюн. Хар эрттенлигине алай этип тюбеучю эди Фирдаус. Женгил, жарыкъ, жылы аязчыкъ кюнбатышдан юфгюрдю да, узакъда саркъгъан уллу черекни ауазын келтирди. Аны да Далхат чегем черекни ауазына ушатып тансыкълады. Эсине уа Тарас Шевченкону «Ревёт и стонет Днепр широкий» деген тизгинлери тюшдюле. Минглени, миллионланы къанларын тёкген, жанларын алгъан кюйсюз уруш угъай эсенг, дунияда бир ушкок да атылмагъанча, къадар бир инсаннга да къаш тюйюп къарамагъанча кёрюндю Далхатха. Ёпкелерин дух ийисли, бал татыулу хауадан толтуруп, эркин солуду Далхат. О, къадар, къадар! Къалай алдаулуса сен, къалай ышаннгысызса! Ма бу жолда алдадынг жашланы. Сени жарыкъ ышаргъанынгдан тансыкъларын алгъынчы тёзалмадынг. Къашларынгы тюйдюнг, ачыулу къарадынг алагъа. Бу жаннет мюйюшню шо аскерчиле кёз жумуп ачхынчынга жаханимге бурдунг да къойдунг. Окъну, отну да къатыш этип жаудурдунг кёкден. Шошлукъну, ариулукъну да кюйдюрюп атдынг. Былайда олтургъан жаш адамланы жарыкъ умутларын урходук этип хауагъа сууурдунг. Бир кесекден тийрени биягъыча шошлукъ бийледи. Ариулукъ а къайтмады. Кюйдю ариулукъ. Тютюн болуп хауада эриди, тас болду. Жоюлду ариулукъ. Окъла чанчакълагъан жер, тамырлары бла къобарылгъан жеркле, чюйре-чюйре айланып жатхан кырдык зылдыла, адам ёлюкле. Далхатны онг жанында жатхан шалбаш солдат алгъа тобукъланып, эки къолу бла жерге таянып, аркъасын тюзетди. Эки жанына кезиу къарады да, аякъларыны юсюне кётюрюлдю. Тентиреген да бир этди, алай жыгъылмады. Далхат таба бурулду. «Жашым, саумуса, маржа?» — деп сорду ол. Далхатны къатында тобукъланып, аны бетине къарады. «Дууам. Мени дууам», — деп ынчхады Далхат. Сора онг къолун кючден кётюрдю да, сол жанында ёшюн хуржунуну юсюне салды. Кёзлерин жапды. Санларын керип, терен ахтынды. «Аллах, санга шукур болсун, сауду, жаны ичиндеди», — деп къууанды шалбаш солдат. Далхат кёзлерин ачды. Алай энди ала бир зат да кёрмейле. Ишни болушун ангылап, чалбаш солдат къарамын Далхатдан айырды. Кими жаралы, кими сау нёгерлеринден ючюсю къатында сюелип тургъанын кёрдю. Далхатны ёшюн хуржунуна узалды да, къагъытларын алды. Къара мелтеге чёргелип, юч кюл затчыкъ Далхатны кёкюрегине тюшдю. Къагъытланы кесини ёшюн хуржунуна салды чалбаш солдат. Сора узалды да, Далхатны дууасын алды. Дууаны окъ жырып ётген мюйюшчюгюнден Далхатны ёшюнюнде майдалына топуракъчыкъ тёгюлдю. Дууаны Далхатны кёкюрегине салды чалбаш солдат. Ёрге ауур кётюрюлдю да, къысха саплы гитче жугарчыгъын алып, топ огъу чачылып этген чунгурну ичине тюшдю. Бирсиле да болушуп, терк окъуна къабыр къаздыла. Чалбаш солдат ауур атлай барды да, Далхатны дууасын алып келди. Аны ичинде топурагъын къабырны тюбюне сепди. Туугъан арбазыны топурагъына солдатла салдыла Далхатны. Хау, къадар алагъа жан аурутмагъанды. Ажал жанны тёммекден айыргъанча, айыргъанды аланы бир-бирден. Ахырда бир-бирге жолукъмазча, бир-бирни кёралмазча эталып аямагъанды. Болса да, къадар аланы тилеклерин эсге алмай да къоймагъанды. Мени не тюрлю къыйынлыкъ бла да сына. Алай къабырымы туугъан, ёсген, биринчи насыбымы кёрген жериме тюшюрмей къойма, деп тилеучю эди Фирдаус къадарындан. Фирдаусну тилеги къабыл болгъанды. Чалбаш таула сюелелле бюгюн аны къабырыны башында, жаназыгъа сюелген таулу кишилеге ушап. мудах сюелелле, сагъышлы. От бла, суу бла да сына, урходук этип, хауагъа сууруп да къой, джыланда урходугум тюшген джер менден джийиргенмезча эт. Далхатны тилеги уа ол болуучу эди хар заманда. Аны тилеги да толмай къалмагъанды. От бла, суу бла да, окъ бла, къан бла да сынар ючюн къоймады къадар аны. Аланы барындан да тазалай чыкъгъанды Далхат. Бюгюн джатхан джери джийиргенмейди андан. Сюйюп алгъанды джер аны къойнуна. Алгъын анасы къысыучуча, сюйюп къысады джылы ёшюнюне джер Далхатны. Алгъын анасыны къойнунда джукълаучуча, рахат джукълайды ол джерни джылы джумушакъ къойнунда. Хар не да джерден джаратылгъаны кибик анга къошулмай да къалмаз. Фирдаус бла Далхат да къошулгъандыла джерге, бирге къошулгъандыла ала. Алгъын бирден эки болгъанлары кибик, энди бирге къошулгъандыла. Бир болгъандыла. Къабыр. Эски къабыр. Анасыны осуятын толтура, туугъан джерини, халкъыны намысын къанлы душманнга малтатмаз ючюн, ала мамыр кёкню, насып кюнню тюбюнде толу джашау этер ючюн, джанын артха салмагъан джигит уланны къабыры. Ариу ишленнген сын ташы, баш джанында къызыл джулдузну кюн туякълары джарыта, ауанасын къабырны узунлугъуна салып, ёлсем да былайдан артха ыхтырылмам деп тохтагъан батыр къалауурча сюеледи. Мен да сын ташха тенг болуп, аны къатында сюелеме. Ол да мудах, мен да мудах. Къабырны юсюн, тёгерегин да, тамам Фирдаусну къабырынча, джумушакъ джашил кирдик джабыпды. Къабырны юсюнде къой эсенг, саулай тийреде да не къаура, не шинджи, не таш кёрюнмейди. Юй тюбюне джайылгъан омакъ кюйюзню кёр да къой. Джыланда джыяу джолчукъ, къаты тартылгъан джантау кибик, сын ташны къатында башланып, кюнбатышда юйлери аз-маз эслене тургъан орус эл таба созулады. Сабийле салгъандыла сыйлы къабырны къатына бу джолчукъну. Адамлыкъны, кишиликни дерсин алагъа былайда берелле. Эки къабыр. Эки эски къабыр. Бир-бирини джандан татлы кёрген, бир-бири бетине къарап олтургъан сагъатларын джашауларыны бек джаракъ, бек насыплы уахтысынча эсгере, бир-бирини кёрюрге термиле, бир-бирини атын айта, джан берген эки джууукъ адамны къабырлары. Бири кюнчыгъышда, бири кюнбатышда. Болса да бирге. Бири-бири бла. Сыйлы джер бла. Бийик кёк бла. Кюн джарыгъы бла. Бирге. Айырылмазча. Ёмюрден ахыргъа. Тау эл. Кенг арбаз. Мырзакъулну арбазы. Арбазны эки джанында эки ариу юй. Алада Мырзакъулну джашлары Исхакъ бла Солтанмурат джашайла. Толу юйюрле болуп, туугъанлары, туудукълары бла. Сары шилли бёкем джашчыкъ Исхакъны юйюнден чыкъды да, Солтанмуратлары таба бурулду. Ол Далхатды. Исхакъны джашындан туугъанчыкъ. Чабып баргъанлай, уллу таууш этип чючкюрдю. Насыплы бол, Далхат.